Yan insan, kinamay na insan. Insan na yan. Insan na yan. Yan insan. Mekos insan. Kinamay na yan insan na yan. Kinamay na yan. Insan na yan. Sige pa insan. Mekos muna insan. Sino magsabi na yan ang insan na yan. Mekos kaya. Insan, sige pa. Sige pa insan. Eh. Insan. Kinamay na ni Insan. Mayroon pa insan. Minikos-mekos na. Insan na yan na. Insan.